Fin de la 4e journée en Israël, donc là je suis au German Guest House toujours. Je me suis pris un petit Green Tea Twist au Nathalie Saliba, c'est un bar qui est à côté, c'est sympa parce que ce matin j'avais pris aussi le Green Tea Twist et c'était super bon. Et c'est rafraîchissant aussi, d'ailleurs j'en bois un petit coup parce qu'il fait toujours très chaud même le soir. Donc la journée s'est bien passée. Ce matin, donc quand on s'est réveillé, il faisait déjà chaud. Et donc on est allé au Nathalie Saliba pour se prendre à boire, un petit déjeuner. Et ensuite direction Akko, Saint-Jean d'Acre. Donc là en train c'est à peu près 30 minutes. Et ça vaut vraiment le coup d'aller là-bas. Honnêtement. Donc quand vous arrivez, il y a un petit peu de marche à faire entre tout ce qui est gare et la vieille ville. On a commencé par le Knights Hall, donc c'est une citadelle souterraine des croisés. Franchement c'est à faire, en plus c'est grand, donc on y passe pas mal de temps, il y a plusieurs salles, tout ça. Franchement voilà, c'est un truc à faire, c'est grand quoi. La seule chose que j'ai à dire c'est que c'est grand. Et en plus, un peu de retour là d'un coup. En fait quand vous arrivez, on sort de la gare, on a un peu de marche, il y a un grand dôme vert, c'est à cet endroit là qu'est la vieille ville et qui est à peu près tout. Et quand on rentre, donc il y a ce qu'ils appellent le jardin enchanté. C'est un jardin qui n'est pas très grand, mais voilà, c'est super beau, il y a les arbres sont très hauts, donc en fait il y a donc sur tout le jardin. Et après vous avez l'entrée donc de la citadelle souterraine des croisés, donc on peut prendre un billet combiné. Ça c'est le truc vraiment à faire, ça permet de découvrir la citadelle, le musée Okashi, mais ça on l'a pas fait, le tunnel des Templiers on l'a fait, et le musée des trésors du rempart. Voilà. Et on peut aussi prendre un truc un peu plus cher avec le hammam El Bacha, ça on n'a pas pris non plus. Donc voilà, donc on a passé le jardin, on a pris les tickets, et on est allé au Knights Hall, la citadelle souterraine des croisés. Il y a plusieurs salles où au début on voit un petit peu l'histoire. Après on arrive dans une plus grande salle où justement il y a les réunions, tout ça. Et après à la dernière salle, il y a vraiment tout ce qui est artisanat, tout ça. Voilà, donc franchement non, je ne regrette pas d'avoir fait ça, c'est un truc à faire. Et après on arrive aussi dans la cour intérieure de la citadelle. Donc il y a des grands murs et tout, enfin voilà, c'est vraiment le truc à voir. Une fois qu'on avait fini le Knights Hall, donc on est passé par le Turkish Bazaar. Donc là c'est plein de petites rues, vraiment un peu comme au Moyen-Âge, vraiment des petites rues avec les commerçants sur le côté et tout ça. Là par contre c'est plus musulman, donc en fait on cherchait l'entrée du Templars Tunnel, le tunnel des Templiers. Et comme c'est plein de petites rues, même si des fois vous avez les panneaux qui sont marqués en hébreu, en arabe et en anglais, mais il n'y a pas toujours les panneaux et des fois même ça vous indique une direction, puis après vous arrivez à un endroit où c'est gauche-droite et il n'y a pas le panneau. Voilà, donc c'est un peu un labyrinthe, mais bon, on arrive à s'y retrouver. Comme je vous ai dit, le problème c'est que les gens ne parlent pas trop anglais, donc voilà, on s'est débrouillé un peu au GPS à la fin, mais bon, c'est un truc à faire aussi. Ça fait vraiment petite rue, vraiment comme au Moyen-Âge, quoi. Voilà, c'est vraiment comme ça, quoi. Ensuite on a trouvé donc le tunnel des Templiers. Donc on prend un ticket à l'entrée, on rentre dans le tunnel. Les quelques premiers mètres du tunnel c'est très bas, donc il faut se baisser un petit peu et après on peut marcher tranquillement. Ils ont mis des lattes de bois au sol, enfin vraiment c'est très bien fait. Et sinon parce qu'en dessous il y a de l'eau en fait. Voilà, donc on marche sur les lattes de bois, on va jusqu'au bout du tunnel. C'est pas très long. Quand on arrive au bout du tunnel, à un moment il y a l'escalier qui revient de l'autre côté et c'était fait pour les Templiers à l'époque, pour qu'ils puissent quitter la citadelle et arriver directement par la mer sans repasser par la terre où il y avait les combats. Donc ça aussi c'est sympa, ça ne dure vraiment pas longtemps mais c'est sympa à faire. Ensuite on est arrivé donc côté de la mer, on est allé dans un restaurant. Donc là il y avait du calamar grillé, donc j'en ai pris, c'était cool, et il y a plein de petits jus de fruits aussi. J'ai pris un jus de carotte. Et donc voilà, c'était cool, les mecs étaient vraiment super sympas et tout. Franchement, c'est un truc d'ailleurs que j'ai remarqué quand j'étais là-bas, c'est le côté hospitalier des gens. Des fois on dit à
À Paris, les serveurs ils sont un petit peu pressés, tout ça. Mais ici, à chaque fois que je suis rentré dans un magasin, un restaurant, tout ça, les gens voilà, ils prennent le temps avec le client, quoi. Il y a vraiment un côté hospitalier que je pense qui est plus fort que du côté de Paris. Bon, après c'est le côté, on est au Moyen-Orient, hein, donc les gens sont peut-être plus commerçants tout simplement que peut-être nous, en tout cas dans la moitié nord de la France et autour de Paris. Donc une fois qu'on a fini avec le restaurant, on est allé au Treasures in the Walls Museum, donc musée des trésors du rempart. Pareil, c'est pas un très grand musée, c'est que sur le rez-de-chaussée. En fait, le but c'est de représenter un marché de Saint-Jean d'Acre, d'Acau, il y a un siècle. Donc en fait, vous avez toutes les boutiques qu'il y avait à l'époque. Bon, il doit y avoir quelques exemples. Voilà, vannier, bourrier, potier, réparateur de lampes, quincaillier, menuisier. Voilà. Donc en fait, vous avez toutes les petites boutiques, toutes les petites échoppes qui ont été reproduites avec les outils de l'époque. Donc ça vous donne l'impression effectivement que vous êtes dans un marché il y a 100 ans. Donc c'est pas très loin à faire non plus. Et après on a terminé par l'Underground Prisoners Museum. Donc là c'est carrément, on rentre en prison. C'était une prison des Anglais dans le passé. Et ça retrace la lutte du peuple juif contre les Britanniques. Alors là c'est vraiment un truc à faire. Déjà quand on arrive à l'entrée, il y a une fille qui est en tenue militaire, qui est à l'intérieur, et le mec il a vérifié aussi nos passeports, il nous a demandé si on avait une arme. Voilà, donc là pareil au niveau sécurité, vérification des passeports, et il vous demande si vous avez une arme. Ensuite vous rentrez dans la prison, et dans la prison il y a des personnages qui ont été reproduits à l'intérieur des salles. Donc pareil c'est assez impressionnant parce que bon, en plus c'est assez réaliste, hein. Donc au début on rentre, on a le chef de la prison, tout ça derrière le bureau, il y a la salle des gardes, ils ont mis un garde aussi qui a été reproduit, et puis on fait tout le tour de la prison, on peut même monter à l'étage. Honnêtement quand je suis rentré c'est clair qu'on sent tout de suite que c'était pas gay, et puis en plus au fond il y a les cellules spéciales et les traitements spéciaux, tout ça. Il y a même un endroit où on pendait les prisonniers. Donc c'est vraiment une ambiance pas gay, mais si vous passez du côté d'Acau et que vous avez la chance de faire l'Underground Prisoners Museum, franchement ça vaut le coup parce que déjà ça vous permet de rentrer dans une prison, et puis on passe de salle en salle et on voit les conditions des prisonniers de l'époque. Déjà ils dormaient par terre sur des lattes. Enfin, voilà, on voit que c'était vraiment pas gay, et que je pense que être dans cette prison-là à l'époque c'était vraiment difficile. Comme je vous ai dit, en plus il y a une salle pour pendre les gens, il y a une salle pour les traitements spéciaux, pour les gens qui étaient atteints mentalement. Voilà, enfin c'est assez particulier. La cour intérieure, ça fait vraiment cour de prison aussi. Voilà, on voit que ça a été construit par les Britanniques pour les criminels juifs et arabes. C'était d'ailleurs aux alentours de 1947, 1939, voilà, c'est vers cette période-là. Le musée, ils ont éteint la lumière ici à l'hôtel, donc je vais bientôt terminer la vidéo. Donc voilà, on a fait ce musée, et après on est retourné le long de la plage. C'est des plages pas comme Tel Aviv, parce qu'entre on va dire la rue, il y a la rue, la plage, il y a un peu de rochers, et après il y a la mer. Donc c'est un peu différent de Tel Aviv, et on voit beaucoup moins de gens sur des transats comme à Tel Aviv. Voilà pour cette journée. Après on est rentré ici à Haïfa, et on a dormi un peu parce que c'est un peu fatigant de toute cette marche, et pareil vers midi il fait vraiment très chaud. Donc à partir de midi je vous conseille vraiment justement d'aller faire les musées, comme ça vous permet d'être un peu à l'abri du soleil. Voilà pour cette 4e journée, donc demain Nazareth, on rentre dans les terres. Au niveau de la côte, franchement j'ai pas vu de problème entre les communautés, les gens s'habillent comme ils veulent. Comme je vous ai dit, à Caux, c'est un peu plus musulman, donc on voit des gens habillés un peu plus mode musulmane. Mais franchement voilà, j'ai vu aucun problème entre les communautés, et les rues voilà, sont relativement propres, voire propres à certains endroits. Il y a les chats de temps en temps qui circulent, et les gens franchement sont plutôt sympas.
Donc voilà, demain on va rentrer dans les terres, on va voir si c'est un peu différent, mais vraiment au niveau de la côte, aucun souci quoi. Voilà, aucun souci. Ok, bah c'est la fin de cette vidéo. Comme je disais, de toute façon ils ont éteint la lumière. Et on se retrouve demain pour la 5e journée.